sounds of Samoa. O le mea ringa seki kua I pīwhano. O le maua I pese kua ia isi au whai pese I ua lewa. E pei lau lea. Whaafofonga la oi. Le puni a la waa. Benina o tia whau. Ae whaafewhea whale whatu e nari. Maa tūnua. Siaki la pana. Tapu o tau chill. Le tu AP male. Whai aso Serenaders. Asuao Felicia Mikaele. Le matangi mai se sae. Le fufui whaachasio mai. Tia maa. Heavy Tama. Rosa bye bye. E vai vai le mataofi pe ana fai ai tuma. E le avia in fai mata ai via via ai fa. Le Rosa ha. I le whatu o tauanga. Pachima pole au mai moa. Ma le tele o nisio au whai pese. Ua le masino. I lunga o resi ufafonga o le aturu. Le 2AB. E whiwhia o whalofa mwhatalofa I lo tātou wā tunu o ia I le nei fo I tū lao le tai ao. Ia me se fo I o le nei tai ao fou, ma le nei aso fou I le alofa ma le anga le lei o le tua. Ia ua mawhai ai o le tātou o lia ma iai le nei tai ao fou, ma le nei aso fou, le aso ono le nei o me, lua afe lua se fulu ma le lima. Ia I le fo launga ma le savalinga si o tātou wā tunu. Ia me se ai. Ia o le tātou whale ai fo I le aso lo na ono le nei o le nei masina lo na lima o le nei tūsanga. Ia I le alofa ma le anga le lei o le tua o lofa pena ona whaipea. Ia ma tūla ma le tūla fo I nai I tātou ia e le tātou tapa au sili le langi. Ia me le mātou te whaatalo whaatoile pa ia maulunga si o tātou wa tunu. Ma tamai lawa I maungu titele se pa ia se au pito I titi. Ia I taitai o le tātou wa tunu. Taitai o le tātou malo, taitai o e kālesia. Ia, ma le ainga sa le viso o se whanta whaitaulanga o lo whaafale le malu, wa lava le asuina o na vai o le ola, ma le tala ina o le fina ngalo o lo tātou tapa ausili le langi. Ia, me se foi tupu matamali, whailaunga mwhale o polo, tupulanga tala vau whapea le whanau lana vaoa. Ia, e fie whatalofa ma o whalofa I lo tātou wā tunu o I le nei fo I tae au fōu, ma le nei asu fōu.
ia o mawhai ai o na tātou au lia mai ai ia le nei a sufou e whaopopo i le soifua ia ma so mātou wola vai ia ono le alofa ma le anga le leo le tua ua amatalia fo'i ia le tautua ma le aunaga masani ala wala leo le siufofoga o Samoa e ala i lana Port Kalame o le talofa Samoa i le nei vaenga o le taiao fia e o folofa ai ma faatalofa i le tatou atunu i le ala fa'i mai ai whanunga le lei o le nei taiao me ona amatalia i fo'i ia le nei aso ia i whiau mga luenga o le whanau fo'i ia onga ia i le nei fo'i vai aso pe ona tatou moli mawina i le nei teimi ma le nei fo'i aso fou whamalo le onu sai malo le tawatai lo tatou atunu ia upu masani ai taiao talo falava good morning io e vi ia le tua o mwhai ona tatou whelo ai te le i lava upu manu ia i titi upu mala ia pe o talofa masani lava ma upu ia tatou te whawhelo ai ono le lofa whai pea o le tua ia o le nei fo'i wa ia le tatou wala au ia pe ona ia le tatou whaatalofa masani le nei taiao ia whaatalofa atua i le tatou wala au good morning ia talofa kupai ia taiao manuia ia le akua e longa ngalei mo longa alofa ia whakalofa aku e lau longa le fonga whakalai o le mauko ni kai au ia whaftai awa fo le whakalofa i shokaku akungu o pa anga wo mai masani ia mai se fo ia le loa o shokaku akungu o lo mawhai o ngwhafonga mai ka whai fia le laro lang ai mai se shokaku moku ngei Paul Musabat. Yeah. Ya. Pakalofa ku ngofo fa tenga. Sema kongu. Pakalofa ku kamam kinga ma ku ku makamali. O so mako fa finga le nga ka fo ile walo mfanga. Ya. Bi ile ku ngi ka ya fo wa mai lo ko so fu mo so ka ko gola. Ya, o pakalofa ma sangilava. Ya, fa fikai le anga le lei fa pe o le ku. Ele mo surungia tonga ele mal malam. Fape ngale ma fanga au pui ma au la via yo kako kapa au si de lang ya kako pa anga masang u malama ya pakalo fa ku mau malo ni kayao ya ole ko yo la ama kali ko se au mangalwen ya wa ko kau kuengo ainga ya o pakalo fa le ku pa ni kayao ya fa malo wa ku ko ya so akau ya ia i pele ang le ia i pui ngale le ila nga ia mai se le u fale ma le u fafo ia wa fo i la singa mangi suanga o ngia ia ka ko u pongi fakas ia malaya awaro ka ko se o ia i mo so ka ko mo ko fia ia ka ko mo ko masangi lava apa o le fongo fia la makaka yoe ia wa fo i mafkianga mangi painga ka mangi kelo ngei mau ngasu mo fala vela ve mo pau mga luenga ula ia kongu fia male ak sa aula pire mu me u male ngal leo leli ya popolo la lauki ma panga ele fa sua fo ya ele fa sua ia ele fa sua le me pasa o u marquês me como yo ya o pakalo panga ya fa tai mo malo ya tako ma ku kapea ma palungulungo tai ya poa ko ingi ka ia lo ngi yaso ya fa tai mo malo ya tai o manuia ya te oe ya me se foi o tato bainga ina fale asiu ya le tu o lo va pena lava ona maua le soifo la le le ma soifo manuia ai tato e vai va pea io e tato por clamel ni tai au ya ka ko pero ya fa tai vala o mai Io ia o le tātou whatalofa masani mai o tātou paanga masani le nei vaenga o le taiao ia pe o na vala au mai fwoi ia le sunga ya maumalo na e mafuta mai nai whale a siu tālofa li seo tātou vala au ia langi ia ma langi soifua langi maua ia taiao manuia tau tukalenga pai ia ia langa leureri pe on saungo maumalo ia nuka kumongo ngei kai au foua a malolo ma moea ia tawa mala kia ia le wo ia mongo le ri o su mo voi lo sunga ia ia ngale ska fainga lo ku ia le sa fairo lo veo io lo famo ni kaya ia alo foi fa senga uma la vo ka ko mo la ko fa ko ma lo pongo talo pongo mongo wa foi sa mo
ka kalo fa ngai ki nga mga ka mama ko o ko la ko roku ko fa nga ni ka ya askai ai o le wa mangingo yu ngalu le lo fa male nga le ko ni ka ya fo ya pa kalo fo I ka ko pa nga kalo mo malo ma ko si ya pe nga fo ya sin pele I fa ji kalo fo mo ko ya pa kalo fo ka ko pa nga ya sua la valu ya ngo ka I ya iba penga vo ia kama ia lua ia marco ia ki ia lo faku ia lo vo ia o vai sa uskenga mtira o le vala mai ia lo faku ko tingi ia mo bien ia so ia o ia pakar vo I skoingo o foiringo de wangare ia o la ia ia dia ko ngafila ngai lo faku la ngai malu so kaua ia ia ngai ko kai ku malo ya karo fo yo pele ya ka puaso kapu ko nga va ya so memoria ya lo fa ku mo rua ha se ngai nga uma la va lo fa me ke lo fa longo ya lo fa ku mo ko sunga ya lo fa fo I fa se au mang malo o ai sori lo fa ku ya ter kama kare nga skai kalo ya karo fo I pa ya malo sa mo so se ampangi ofisa sa mo nga lului ya famangia le ko ngai va ya so pa pamga kuino ko la sa kinga ya ka ko mo sa kinga fia ya mo wala va le fia ka ko pili ke me le sa kinga ya alo so ko le ko ka ko pe fa le karo va foi ya pepe ya pa pe voi ya le fiona ya va ai ringa dai ku de sale aula ya en casa de Ukongi ya mowi ya lo faku ya ki mugie le ala ya lo faku ko ai ngai vai ngale kayau ya kalo mo sio mu pelingi vai lo plodi lo falo longo ngai ko inga ngai kama ya le o aku lunga lo faku mo ko uma lava lo faku yang so ya mo lo malo si so ka ko fero e pe ya lo faku si kengo fa vela ya eu po di mo pese va fa vero mo fa ka e ala wo vela ni pankeke ke ngi fa vela wan maluka ya le tuno maluka ya da ko aska ya va vera ka ko ri ku malo a me ser ka ko yo ko ko ri ngala popo a voi ya lo como ele usó que ko feio yo aftai lava Io I fole po la scaiala. Io se io mai dau fai caiala po fe caia nga ien ka ko wala. Ja faftai wala au mai ja faftai. Ja. Fase fo. Ja sei fo. Da lo fale se ta to wala. Ja, se fo mo ia. O fionga ma malo lo fika. Ja. Ta ia manuia I lo fionga. Nga ia fa tai de de fai kikia. Le o fai a mai so fu mai dangi mamma fai un ka ko ni mania so ko fa po ko mo so ka ko wola ya nga ya lo fa ga foi a va ko mo ya ko se ba ko ma ka mai ko wai ke fa ya mo kele se fu mo ia ma dangi ma ai de ni ka ya ko ya ba se foi mengiaga ngayo mako wainga ya tangalo makua mai no ngari lo feo malanga pisawai ngadu nga foi wala kinga wainga ni ko familia na ruenga kuya leli asa ngai mngaruenga lo ngai mlo kyonga ya me la bolo fa kinga la ngwaruenga dai ya fa mungia foi ngai mako ai ngau malava fa lo mai ni Samoa ka pe foi ya con fa la ba ku so mako fa mungia ngai mungia ya upue ele tikia la au ya ba ya ba ko mai ngai uso mai ko fa kinge wo mai makangi kuila maka mai lava I bakia se ya fa ia lai ku al moku leonge lo fa como un malava vamos sili le kala kele ya va penga foi go ngia go
yo mako a fio anga ki vea me lo yo ki yo soli mo ie pale urum sala mua ya panga foyo ya mako a fio anga so la wonge lo fio el ka lo mo lo ka pungu o soli ya pa pe fo ko fa mal mo ku ya kenenga ya poli ko ko fal ka we ko mal mal ya so la u ya pa ya e fo yo la a lo fo ye o pa ka ko dia la puro ko fanga mal falefu ai nga mo so palma ko fa fu dia lo la ko malo ya fa mo mia fo fa ko lo so la o mo mo sa nya ya fa mo mia yo ma ko nga lo ko nga ku ya o nga ya ku mo mau mai sa o fio nga sa de lo e ku mo foi me kyo ni sila ya e fa mo nga le di mo lo ko fa mo lo fa ka nga wa no ku ku li foi yo ko ya ma se foi sa mo lo nga ya siling fa mo nga tele foi si ma ko ai nga lo mo foi ma yo kingo ya ku yo no brown ya mai so fanga ya famia kelele la kalenga ko la suga lo fa kuma le foi dai lava fa mosili sa mo ko fa ma le fanga fa ia dai wa lo no ku li foi jo ka ko so la wa se kulanga dai fa nyanga la kai no la ku ngo fo ya ala le le ku ya wa ko fo ya ku ya inga dai lava sia mal mangia ya fa nyanga nga ba ku ne ya mo sili kele ai solaua ai kai mo da mo ai lo yo ya fa tai lava ia te ol te mafa mo sili ia mo le fa manuanga ia me se foi ol fata no fa ta tu wa tu no manu te leina fe au manga wenga ia me se foi le ne yaso ia fa time ya ni so tanto pa anga ia pe ona vala au mai foi lungo le tanto por kalame le talo fa Samoa ya ile tamai fa mausili ya me se foi le tato pa anga ia le sunga ya mai lolonga ma fu tamai nai ile moteli se la fai nai vai lo palauli ya fa talo fa tu tai au manuia ya ile lo fa mleanga le leo le tu mai al tato fa vivianga le nei fa fonga le tato wa tu no ya tato talo le tau mai le official va tau fu ai fi au manga luenga ya me se foi le fa nga solongo tiute ya ma faiva awa le fianga yai ma le tato wa tu no
O si mai whawhonganga lo tātou wā tunuu ia tātou talo le tau. Pei ona whamawina ma tu whātasia e le ofisa o le vai tau. Talo tau whamawina mo vaenga uma o Samoa whamawina le ofisa o le tau. Ile i tulai a whalirima i le tai au nei. Ile aso lua, aso ono me lua whelua sefun ma le lima. Winga o le tau, o se vaenga wheta ia inga o se vili mati munga o lo onto i matu o Samoa. Whata se ima winga lolo wa o le tau e a fiai le atunuu. Fautuanga ma lapta inga o lo whamanusia. Lapta inga mo ti munga mafa o lo whamanusia pea mo lo whanua uma o Samoa. Fautuanga mo lo longa o lo whamanusia pea mo vaitafe manofoanga e a fiango fie. Vaenga matu sifo falfapia manono. Masa e sau te sifo alipata sa fata si umlefanga mole so to ulu va solo ai timu ma e mamafa inisi o taimi fa pena i wila mafai titili e fata tau sa vili inisi o taimi tala tau mo sa voi vaenga sai matu sai sale longa sale aula mole so e awa matimo to ulu va solo ai e mamafa ma pupu fa pene wila mafai titili e fa tau sa vili inisi o taimi ma tu sifo avao a sau fale alupo e awa matimo te ulu va solohai e mamafa ai pupu fa pene wila mafai titili e fa tau sa vili inisi o taimi se va inga isaute palauli lata mane yafu e awa matimo te ulu va solohai e mamafa ai pupu fa pene wila mafai titili e fa tau sa vili inisi o taimi. Tala tau mo ngā te whale o Samoa whamawina le i tūlai a whalilima i le tae au nei a solua a so ono me lua whelua se funu malilima se i au lia le vai luanga o le pō le a solua. Winga o le tau. O au sa vili o le tua o loa sa vili mai sauti se sae. O loo whaua pea o na afiai o ngā sami o Samoa. Fautuanga ma labta inga o loo whamarusia. Fautuanga mo o ngā sami o whaamarusia nei mo o ngā sami ma ngā te whale o le atunoo. Ngā te whale ma o ngā sami mātū mo le aso e angi le tua o loa se vili mai sauti se sae e lua sifulu i le toru sifulu kilomita i le tū la e pua oa ma whatau tau sa vili i timunga o ngalu e tasi te si malelima i le lua mita le mawalulunga. Se va inga ngā te whale ma o ngā sami i saute al a mole so e angi le tua o loa se vili mai sauti se sae e lua sifulu i le toru sifulu kilomita i le tū la e pua oa ma whatau tau sa vili i timunga o ngalu mauma e tasi te si malelima i le lua mita le mawalulunga o ngalu. Morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Tuesday 6th of May 2025. Situation. A convergence zones lines to the north of Samoa with associated shorting weather. Valid warnings and advisories. Heavy rain warning remains in force for all land areas of Samoa. Flood advisory remains in force for all land areas of Samoa. Weather forecast for Upolu. Northwest Falfapia Manono for today. Isolated showers with period of heavy force and thunderstorm. Expect gusty winds at times. East-southwest Alipata Safata Siumu and Lefanga. For today, isolated showers with periods of rainfalls and thunderstorms. Expected gusty winds at times.
East northeast salelonga sale aula, cloudy with isolated showers, brief rainfalls, and a few thunderstorms expected. Gusty wind periods. Northwest Davao South Falealopo for today, cloudy with isolated showers, brief heavy falls and a few thunderstorms expected. Gusty in periods. South Palauli Lataneyafu, cloudy with isolated showers, brief heavy falls and a few thunderstorms expected. Gusty periods. Morning marine forecast for Samoa issued at Tuesday 5:30 a.m. 6th of May 2025, valid until midnight Tuesday. Situation: a southeasterly wind flow remains prevalent over Samoa marine waters. Valid warnings and advisories. Marine advisory is now in force for all marine and coastal waters of Samoa. Northern marine and coastal waters for today. Southeasterly winds 20 to 30 kilometer per hour, poor visibility and gusty wind in showers, waves of 1.5 to 2 meters. With southern marine and coastal waters for today, southeasterly wind 20 to 30 kilometer per hour, poor visibility and gusty wind in showers, waves of 1.5 to 2 meters. And that's the update for your weather forecast for a district in Samoa by the Samoa Weather Meteorology Division. And the next update for the weather will be issued at 11:30 a.m. today. Le na pe fa fong mai lo tātou wa tunu o hea I le tātou tala o le tau. Pe on tuina mai ia ma tu fatisia ma whamawina ma tuina mai ai le official vai tau a walawa le silafia lo tātou wa tunu ia mo le nei fo I vaenga o le taiao. O le nei ua tātonu le tu lai fitu ia I le tautua ma le unanga la wala leo le si ufofonga o Samoa le tu waipi ia I lana por kalame whaanga solo pe o nei ai ia le nei fo I vaenga o le taiao. Malo atu le uso ia I le pa ia maulunga sio tātou wa tunu ia me se foi ia nai tinama tamama tutua I le tapo inga mau mai Mount Malawa ia I le ni foi vaenga o le taiao ia me se foi o le uso o nai whanau ia I le aonga ia I le ni foi aso.
Whaatalofa toa whamalo ni si o malo le tātou atunu o lo mafuntu mai lunga o le tātou Facebook page. Ia e ala i le tātou Facebook live. Whaatalofa toa ia Yeremia Ngale. Ia whape mai whamalo mo le polklame manuia ngaluenga o le ni yaso. Ia whamanuia tufo i whiau mga aluenga. Ia whia ngai ma o le uso Yeremia i le ni vaenga o le taiao. Ia ale wa o fo i le taimi o tātou talafou. Ia me le vaenga o talafou pe o ni saunia mtapena ina. Ia o wale whaafunga mai mo le mai mo mai. O lo tātou tuno. Whaafafonga i talafou le 2AP i lunga o anala leo 5 wha o amo wha mo tasi o fitu tesi male wha iwa tasi tesi male tasi male wha mo iwa lua tesi male tasi malunga o le sino e mai ngoa iai i lunga o le 2AP Facebook page male ala ata le malo o le TV iwa le si whafonga o Samoa le 2AP Talafalava o tātou talafou. E tele whaafitauli no whia ngai male susunga ia matai e olo watina eina le vai o lau mei le afio anga o sato o le pai. I tau mawhaingo le nei mata anga wa mai mua ngā turisi male atunu o e afia le vai. Sa tangi i lima ngā luenga to e whaalelea ato o le vai lau mei. Whaatasi ei mata alo sanga tu ina atu whaalapatuspatonga ese. Ia maua mai eini fiso swani. A ele i whaingo fia i silu i tau a watu pe maua mo ia malana pisinisi. O le lof suiva. Ya le sa koe kala ia poros. Ya whenga malanga ka ko malo. Kala ia valelea. Ya le sa koe kaumwhai e koe a makarea ki nga elea wa orisi lea makaanga e pe e fia ia ko orisi e o mai e asiasi mai samu. Ai misi asa wa. Ya le lof suiva le sa ka wa makai ia sa kangina vai lima e kaumwhai. Ya sa kaumwhai koe kangule lau ele o ngai a suar vai e si irunga. Ya kaumwhai whai ngai whale ia. Yo le ka fai e kau fa makango fi ia e fualava le kai ke le susunga ia matai amika o le fai pisinisi o le mataanga turisi i sato o le pai e ulava ilu itau na fianga e male tamai ia matai a aina maua le feso swani na wa mata le fama iti le malo e ala le polo keto le tasi miliona mo atina e itu malo na talo sanga ina le feso swani e tawala atu le fono fa avai o le itu malo nga e maunga numere lua Wato e whalelea le vai mō lau mei e au fiai le tanuina, teu wina ai me sewa fesosoni fo i nai mea ai e whawhanga i a o loo tausia e te tonu le nei whaasao. O le asia i le komisina fo o leo le malo New Zealand o Samoa ia Richard Chambers na mawai le avanoa. E wheiloa ia tuai le nā fionga le minisita o leo whare pui ma leo le toi fuata ina. Ia whawalo Harry Schuster, masoala o puleini so mata upe mo o mia i pele ngā lule whaatase o leo New Zealand ma Samoa. Ia o fiaile ngā lule whaatase una ia le aveo le no whanga whaapitoa mo to le ninga ma o ngā leo Samoa o loo i tawha ingata. O se no whanga whaapitoa tūtutonu moa o ngā mato le ninga wha leo a le Pasifika atoa. O le isi mata upu sa tala noeina. O le whaawa o peo le whasosoa ni mai o New Zealand i leo o lo awina mai ngā lulue. Mo se vai taimi i Samoa nei. Whatasia ima le tu ina atu o leo Samoa. E a o ngā ma whaalau tele lo lato to mai wha leo. E ta tono o New Zealand. E le ngata i lea ai o le whasosoa ni mai o New Zealand i tāpina ngale mata ngā luenga o leo whale pui ma leo le to e fuata ina Samoa. I lana tali ngā malo le whanatanga minisita o leo umo le Pasifika. Ya au kuso o le tausanga nei. Samoa le avanoa le komisina fowa leo New Zealand e asia ili no fuanga whaapitoa moa o onga matole ninga a leo. O matawai sa fune ua ilonga malawi loa ilo na vai whaamalu ua whaingoaina o le mata o le alelo lea e mafua mai niso talatu o le whabau. O le tasile o mata anga i tau lai ei tāwhaonga pe a malanga i savai. Wa olona puna vai e puna tonu mai le o ngā tonu ngā le mua le vai tā ele, mai ei fo i le isi vaenga wa whaanga ina mo le fofonga tau mawha. E le lalo ifo ma le se lau mitalo na mamao mai ma le awala tele, wa olona whaafi tāu li sai ai. O le whainga tā ona uia tā avale ona o le whaale tonu o le awala. Na tangi atu le afio angai le fono whaavai ma toina mai eise se eleni, le ana fausi a toa i le awala savali, ma whaasino i nai nisi ngā luenga teu e whaamata ngō fia atili ai le vaile nei.
e pe ona ta ua I saunoanga se tasi o matai o le nuu, ina ua whaatala noa, matala fō mai vei whanua. Kausanga sa kampai mai kua ama makua I se vaenga e sui ai. Ia ua vea le whamoimoa malo e ala milio. Ia lewa whaakingo le awala lewa isira koe pa ia makanga venga. Yo le nganga fie le ia makou. Ele ngaka I kongwa I mkawai ia. Ia o e hoi e tāwha mai mai mori mawinga hoi le vai o le makau le lelo. Ia ai pei o wanga ngama kuho o iei ngai. Yo swinga ia lewa iei hoi kongo le ngai ai. Kere kausanga ia o ka ua le makau le lelo. Ia ua vea le whaasolo mai ma ho mai fu teima swinga o ia. Ia lewa iei le awala le ua kele le vainga ia e mesi ho le afe ngō fie. E malo mai kako e ka whao mai. Ele ngaka hoi lai malo mai kako. Ia o kongo o Samoa ma loko I whale o ka kou I ka koa kongu. Ka kou ke muri mawinga le le vai. Ia I mesi ho le makaanga ni ngu o makawai. Ia maunga vai ngai se ese o lo iai. E ui wa mai ai si tūlanga na mana o mia ai ua ta oto I si tālo sanga le nuu ma le tū malo I si vaenga e whaale leia. A tiri ai le lato vai tā ele. Ai ole mataanga e peo le fausio fale e mapu maapi ai le au mai moa ma lato e whaamalu I le vai. O tala mai le Pasifika, e lela I titi le whaafita uli wa whia ngai nei ma le malo fiti. E pei ona ngā lulu e itu tina o mo le malo e au fia I le tū la fono, e sa ili fofo o whala au whaasaina e au fia I le marijuana ma le aisa. O ana nafi sa whai le lotu tu whaatase le ka le sia me tutisi I ona teitai uma, ma sa mawale avano le pale mi o fiti ya se te veni rampuka, e sauno ai teitai o le ka le sia, ina ia fiso soani atu I le malo, e fo ia le nei whaafitauli. Sa ia whaailoa foi, e matua mana o miona pui puia whanau o tina matama itai whaapea tina matama matutua, ona ua ese le tūlanga le wanga I eisa wanga I fiti, e mafua mai ona o fuala au whaasaina. Na tā ue rampuka, a whai e tutu whaatasi umata e tai o e kalesia ma le malo, e fofole nei whaafitauli, o le a mautinoa e le to e wa aia fuala au whaasaina. Waia fautu e nai tangata fiti ia maua le ngango le lotomo walalo. Ia le tasi le isi, ma ia whaatua tua I le atua e whaasinoala ia so umo le sabalinga, o le ngalulu e whaatasi e la vea I soifua wa afia, ona o whala au whaasaina. O tala mai tonga, e o atu I le ono se lau lua sifulu lima tangata tonga wa whaamawina wa afia le whaama I le denki fiva po le fiva o pona iwi. Wa savalia nei le tolu maasina talo na afia le atunu o tonga le whaama I le denki fiva, mai na o le to o tolu wa whaamawina wa maliliu. E iwa o lo tau fia I le whalemai ona o le onga o lato wa afianga. O le ua maliua se tamai titi valu tau sanga mai tonga tapu. Wa whaailoa foi le whaanatinati ai leo le whelua inga teitai uma o whalemai whaaitu malua tonga. Ma o le vai asole nei leo wa whaanga solo ai o nanga I tua le au whai ngā luenga. E whana ina niso no whanga I tutono I tu malo manoo. Wa whaamawina o lo o te tele ai le tautu ufua namu. O le whaatupula ia I peo le au whai o tangata wa afia. Wa whaasaina ai o na toe whaiani potopotonga. O tala fauna to whasoifua. Whaafafonga I talafonga le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino e, mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, pale ala ata le malo o le TV iwa. Le si whafonga o Samoa, le 2AP. Le wala leo numero tasi Samoa 2AP le si ufofongo Samoa vala au mai le vaenga le maketi mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi ua soo ai Samoa Amerika Samoa toke lau malelalalangi atoa iana la leo a mo 5 whao wha mo iwa tasi tesi male tasi iwa lua tesi male tasi male tasi o fitu tesi male wha vala au nei loa I le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AP le si ufofongo Samoa numero tasi.
le por kalame lo fise o komisio ngā ruenga le malo sa lofa ma le lau fufonga fia o le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tono le whaatinonga ma ia whaia ma le lau fufonga fia ia whaatau ina le whaale leo o nanga lau tele ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga upa le malo ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu ia mata ata ma wha alo ia whaatau ina foi fina ngalo whaalia ale ma malu o le atunu e alai pepa fesili ma le ngaru lue whaatasi ai ma le malu lau tele o le nau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mangia ina ai so se tasi o le malu o le atunu ilona vave ma le lei ato otoa ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe wha ma ite swinga le lei ta alofa ma le lau fufonga fia na pe ona fa fo mai lo tato wa tu no ile nei vai ngole tai au ia tato telefo pe ona sa uniam ta pe nei nam tu fantasia le vai ngole telefo e ama fonga na tu el sunga ia polito mai tai fo ia matha ta mata fa vai e o vai ngole telefo wana leo le si u fonga o sa mole tu ai bi e a fa talo fa ilo tato wa tu no pe fa le na fa to ma wa mai tato fa sa longa ile nei vai ngole tai au vi ia le tua on fa ona tato fe lo ai fi ile nei a solua le a sono le nei o me lo a filo si fun malelima pa malo le antunu le onu sai malo fo ile usu malo le tawa tai malo fo lau ia me se fo le na o tele na usu wa wale matali o fe au manga luenga ia me se fo yo tiu te masani ia pe ona fe nga ia malo tato wa tunu fa talo fa ile sunga ia tapuala fo lima tau tofi pe o le tato pa anga masani lava le lunga o le tato Facebook page mo le tato Facebook live ia ile nei vaenga o le taiao ia lo fa pe mai so i fo manuia tu pa i malo le usu e mai foi le vaenga le nao nai te malanga i fafo fa talo fa tu i pa anga o ma fa pe si o tato wa tu no fa talo fa tu si o no pele o tu ta foi sa vai manuia le alo faiva ele nei aso manuia le tiute ia faaftai tai au manuia le sunga tabuala ia o kala vaenga nga fe me longo wanu fafu yo ngo wanu fafu yo le fai ko mako ofisa le ko sa kong ia tai au manuia ia te oe ia mal sunga voi mal to wainga ia ma funta mai lungo le tato pol kalame o le talo fa Samoa le sunga ia Mandela mtavai ia fa be mai so fo manuia le nei tai au tu pai ma futa tu i New Zealand se fa talo fa tu si o wainga i muli fanua fa pe si o nupele mo fa ta mai le fa fianga le na le pese le monga loa fisili ia fao manuia le tiu te le nei aso ia tai au manuia fo ia Mandela ia male to wainga ia ma futa mai nai New Zealand ia vi ia le tua au le mai le nei tai au fo ma le nei aso fo ma lo le on sai ma lo le tawatai ta si fa ngali fa be mai so fo manuia lo sunga tu pai fa talo fa tu foi i so tato wa tunu fa fonga mai ile nei tai au manuia ia ile manuia fe ngai fe au manga luengo le nei aso mafuta mai na isa anga si umu ia fa malo le on sai tai au manuia lo sunga tasi ia mai se foi ia le to wainga mafuta mai na si umu manuia fe ngai fe au manga luengo le nei aso malu si o tato wa tunu o lom fai ma futu mai lunga o le tato Facebook page mo le tato YouTube channel tai o manuia fe lava le meo lo e ma futa mai ai vi ia mfafutai le tua o mfai o le tato o lia mai le nei aso fo ia sa foi le taimi tala atu le tato leine por klama sani famanianga o soifua ma so fanau ia ua lava i la tau na soifua mai le aso ono le nei o me lo afe lo se fun lima o tonga masani lava le tato wa tunu pe fele nai ma futa mai lunga o le awala ia ma la tau le na wo su mai ngā luenga ia tau tona le saunga le mu o le tata longo lava le na ia pe ia ona masani ai le tato por kalame ia ile ni fu i vaenga o le tau se sina fa fi fianga to liu mai fa wa le tato por kalame
ia o le talofa Samoa faafiafiaga nei mai le ʻaufai a le aʻoga polokolisi maulunga le fifi ma le faafiafiaga maugaloa fesilia fa'aoga.
anu senga ngā nai o le tai au. Abe o le la ua puni tia po i nuau. E sau malu e wha susu i laua la au. Sa sala le punga la au matala uau. E tio fo i Samoa whai o na tai au. Amatanga o le aso whao popo o le o langa. Tai au nai matani uwhea ngai ma le ata. E tala le lei ua so o ai nei Samoana. Tau whao le sua malie o le vine ula. Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pua. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. E aso fo ua foa ina i le Samoa moni. Le tio fo i Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whao popo o le o langa. Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua soho ai nei Samoana. Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whao popo o le o langa. Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata. Tala le lei o aso o ai nei Samoana. Le tio po i Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whao popo o le o langa. Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whaalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AP, le si ufofongo Samoa, numero tasi. Primary school, ila la au ile 2AP,
Ni so tātou whawhiwhianga musika sui whewhiloi o le ni fo I whaenga o le taiao be o na whawhonga mai ai. Ea, le whawhiwhianga na me lea whai pesa le fifi ea maunga loa fisili a whao. Me se fo I o le whawhiwhianga me lea whai pesa le tusitala band ea ma le pesa le na le taiao. Ea, ele nei whaenga o le taiao I nau lua sumanwano minute le nei ua te ele tu lai fitu. Whamalo le tunu whamalo fo I le usu ea I le tātou wa tunu I le nei vaenga o le taiao whatalo whai nisi o le tātou paanga mafuta mai lunga o le tātou YouTube channel ea whaftai a mosa whape mai ea manuia le Paul Kalame o le nei a sofou ea o lo mafuta mai nai me le pone au sitalia tino ma mea soifo manuia lausunga manuia tautua ele mamalu le tātou atunuu ia me se fo el malu lua le taiao moli atu lo faanga si o tina pele ia silfanga I matau tu le fanga fa pele tina ia faalau oi faalu tu lo faalu ia o lo mafuta mai nai fa to ia manuia lo tiute ia manuia foi fenga ia te ole uso tino ma mea I fa manga luenga ni si o le malu le tunu lunga le tātou Facebook page Patalo fantu ia Nelly Finau va be mai good morning. Ia me se foi Matilda RG tawi ili. Va be mai tai au manuia ia ile fionga ia me se foi le mano tanto wan tunu. Ia patalo fatu. Le sunga ia Nelly Finau va be mai fa manuia tu le so soifua. Ia bola so fanau ia LeBron Joe o fale siu ma vi ia le tua ia mo oe o no leola ma le malosi ua ulia mai le ono tausanga o le ateli ia alofa tele mo oe pepe from Pa and your favorite uncle Fono Fono Finau, God bless, happy birthday again, God bless Manuela Waso fale toa a foa fa be mai tai Manuela ma lor so I fua fa man volpe faion mai se pese ale tonu funga la au mai fale na tai fa aftai lava Manuela lava le aso mangal wenga love from Sacramento, California, USA, God bless. Ya, maun mele mafunta mai e al tanto pa anga le lungo le tanto Paul Kalame o le talo fa Samoa fa malo atu foi. Ya ile sunga ya la lumanu. Ya o le sunga le tautai o le halo le tanto ofisa. Ya malo le on sai tai manuia malo foi le fea ngai fe au manga wenga ya ile nei vaenga o le tai au ya I lau tiu te masani ya pe ona tofi ai o le tatu tap au sini langi amalo fo le tatu watunu talo fantu le tina ia ana fido malelato wa inga ina I taufusi ya Laino Marici ya mese foi ya fatalo fai le tina ia lita ina vai mea ya tai manuia o le tina matua ya se tasi fo yo pa anga le tatu wala leo fatalo fantu foi ya si o matu ainga I nailan vaya ia I le fionga ti a kono mal faltua ia tupai ia mesel faltua ia te atil tupai ia malole on sai tai manuia fe au manga wenga ia mese fo I le fanau ia onga le ia Demetrius tupai ia mese ia Benicio falongo malo tai manuia le fianga ia onga le nei aso o afatonu le tu lai fitu fa penaona ai foi Paul Kalame fanga solo le tatu wala leo Paul Kalame masani ea o le Eterina Stop 10 fatalo fatua le tamaita ia Eterina le nei vaenga o le taiao le naua fianga I foi ma le ala foi ea ma le tapena ia onga fa manuia tele ia te oe ia Eterina I le fianga ia foi ma le onga le nei aso to mua I le fianga ia po le tatu Paul Kalame le Eterina le whawhiwhianga nei mai le atati whanga le Brother Bear ma le On My Way. This song was from a Disney film. It was released 2003 on October 21st on our Eterina Top 10. Skies ahead, yes, I'm on my way, and there's nowhere else that I'd rather be. Tell everybody
I'm on my way now. Whawhiwhianga mai Phil Collins male On My Way le Biselina from the movie Brother Bears. Next on our Tarina's Top 10, Diana Warwick, and that was friends for this song. It was well known by the version 1985. It was first recorded in 1975 by the Stylistics. And it was best known on the 1985 version by Diana Warwick, Elton John, Gladys Knight, and Stevie Wonder. Keep shining, knowing you can
That was the song by Dionne Warwick, not Diana. That was Friends Are For. Next on our Eterina's Top 10, Loved By You by Kirby. This song was released on 2016. Somebody without someone is no one at all. And baby, all these nights I've struggled and fought my pride, scared that someone your type couldn't see past my flaws. I heard that heaven ain't easy to get to. Ooh. The closest I'll get might be right next to you. Ooh, if I gotta help, I gotta feel how it feels to be loved. Something real. Can I feel and be loved by you? Jealousy is getting the best of me. Thinking of how you sleep without me in tow. And I have no peace till you give me clarity. Yeah, I need to hear and see if I matter at all. 'Cause I heard that heaven ain't easy to get to. Ooh. To be loved by you. Ooh, I gotta touch something real. Can I feel and be loved by you? Loved by You by Herbie. That song was released on 2016. Next on our Eterina's Top 10, song by Celine Dion, The Power of Love. This song was released and it was recorded in 1993 by Celine Dion. The Power of Love on our Eterina's Top 10. Rolling by like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me,
Pavivanga na mai a Celine Dion malepese The Power of Love ya be on whaafonga melon ele tātou e te Rina's Top 10. Se embeles pavivanga maoli male Every Night, male Every Morning. This song by Maoli, Every Night, Every Morning on our Eterina's Top 10. It was released on 2023. Whiskey or Cabernet, let me get it, let's get drunk on the weekend. She said, I know I don't say enough, but I swear I love you and just want to buzz. She said, I don't know what to do if I didn't have you. I said, I think about that every night and every morning. I fall in 50 years, rocking pointed west, rocking chair. Baby, some love never fades. Baby, some things never change. Every night and every morning, I fall all over again and again, and you don't even know it. Baby, if you're wondering when you hold me, if I still feel forever only every night and every morning. Said I know I don't say enough, but I swear I love you just think I'm the best. Said I don't know what I'd do if I didn't have you, if I didn't have you. Every night and every morning, I fall all over again and again, and you don't even know it. Baby, if you're wondering when you hold me, if I still feel forever only every night and every morning, every night. That was Maoli and Every Night, Every Morning on our Eterina's Top 10. Next on our Eterina Tamahana by Te Waka. This song was released on 2006. It was well known from the movie The Legend of Johnny Lingo. I have always loved you. I hope to for a lifetime. The promise made by this heart of mine. Hold the line. You know one day I will come for you. You don't know what it's like for all your hopes to rise, to see them fall again with the setting sun. In my heart, you're the one. I know one day you will come for me. I will comfort you and grow old forever, together in love, to settle in the calm, following love's found. It's just you and I. Never let you down. I will never let you down.
never let you down. I will never let you down. It's just you and I for all time. Hang on up, ito kulo to. Hang on up, ito kulo to. It's just you and I. Whawhiwhianga nā i le tātou e te Wina Stop 10. Tawalunga e te Wina Stop 10 whawhiwhianga ne I See the Light from the movie Tangled. All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see. Standing here, it's all so clear. I'm where I'm meant to be. And at last I see the light. And it's like the fog has lifted. And at last I see the light. And it's like the sky is new. And it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you. All those days chasing down a daydream, all those years living in a blur, all that time never truly seeing things the way they were. Now she's here shining in the starlight. Now she's here, suddenly I know. If she's here, it's crystal clear. I'm where I'm meant to go. And at last I see the light, and it's like the fog is lifted. And at last I see the light, And it's like the sky is new. and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything is different now that I
whawhiwhianga na me leo whai Bethel Leone High School Choir ea mal lo moenga i le papa i le nei vaenga o le taiao ea ua tafo i le itulai valo ea i le taimi o le tautua ma le unanga le tātou wala leo le si ufofonga o Samoa ea alo mai o le tātou wa tunu le toi whasalawina o tātou talafou mai le vaenga o talafou mo le nei vaenga o le taiao i la wala leo le si ufofonga o Samoa le tu waipi. Whaafafonga i talafonga le 2AP i lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, male ala ata le malo o le TV iwa. Le si whafonga o Samoa, le 2AP. Tala falava o tātou talafou. E tele whaafitauli no whea ngai male susunga ia matai e lo atina eina le vai o lau mei le awhio anga o sato o le pai. I tau mawhaingo le nei mata anga o amai moa ngā turisi ma le atunu o e awhia le vai. Sa tangi i lima ngā luenga to e whaalelea ato o le vai lau mei. Whaatasi ei mata alo sanga tu ina atu i whaalapatupatonga ese. Ia maua mai eini fiso swani. Ai le i whaingo fia i siru i tau a watu pe maua mo ia malana pisinisi. O le lofu iwa, ya le sa koe kala ia poros, ya whenga malanga ka ko malo, kala ia valile ya le sa koe kaumwhai e koe a makarea ki nga elea wa orisi lea makaanga e pe e fia ia ko orisi e o mai asiasi mai Samoa, e misi asa wa. Ya o le lofu iwa le sa ka wa makai ya sa kangina vai lima e kaumwhai, ya sa kaumwhai koe kangule lau ele o ngai a suar vai e si irunga. Ya kau fai ngai fale ya yo le kau fai kau fa makango fi ya e fuala le kai ke le susunga ya matai amika o le fai pisinisi o le mataanga turisi i sato o le pai e ulava ilu itauna fea ngai male tamai ya matai a aina mawale feso soani na wa mata le fama ite le malo e ala le polo keto le tasi miliona mo atina e itu malo. Na talo sanga ina le fiso soani e tawala atu le fono whaavai o le tu malonga ngai maunga numere lua. Wato e whale le vai mo lau mei e au fiai le tanuina, teu wina ai me sewa fiso soani fo i nai mea ai e whawhanga i a o loo tausia e tatonu le nei whaasao. O le asia i le komisina fo o leo le malo New Zealand o Samoa ia Richard Chambers na mawai le avanoa. E feilo ai atu ai le na fionga le minisita o leo whare pui ma leo le toi fuata ina. Ia whawalo Harry Schuster, masoala o puleini so mata upe mo o mia i pele ngā lule whaatasi o leo New Zealand ma Samoa. Ia o fiaile ngā lule whaatasi e una ia le aveo le no whanga whaapitoa mo to le ninga ma o ngā leo Samoa o loo i tawha ingata. O se no whanga whaapitoa tūtutonu moa o ngā mato le ninga wha leo a le Pasifika atoa. O le isi mata upu sa tala noeina. O le whaawau pe o le fisosoani mai o New Zealand i leo o lo awina mai ngā lulue, mō se waitaimi i Samoa nei. Patasi aima le tu ina atu o leo Samoa, e a o ngā ma whaalau tele lo lato to mai whaaleo, i tatonu o New Zealand. E le ngata i lea ai o le fisosoani mai o New Zealand i tāpina ngale matanga luenga o leo whale pui ma leo le toe fuata ina Samoa. I lana tali ngā malo le whanutanga minisita o leo le Pasifika, ya au kuso o le tausanga nei. Samoa le avanoa le komisina foua leo New Zealand e asia ili no whanga whaapitoa moa o onga ma tole ninga a leo. O matawai sa fune ua ilonga malawi loa ilo na vai whaamalu ua whaingoaina o le mata o le alelo lea e mafua mai nisio talatu o le whabau. O le tasile o mata anga i taulai ei tāwhaonga pe a malanga i savai. Wa olona puna vai e puna tonu mai le o ngā tonu ngā le mua le vai tā ele, mai ei fo i le isi vaenga wa wha ngā ina mo le fofonga tau mawha. E le lalo ifo ma le se lau mitalo na mamao mai ma le awala tele, wa olona wha afi tau risa iai. O le whainga tā ona uia ta avale ona o le wha le tonu o le awala. Na tangi atu le afio angai le fono wha avai ma toina mai eise se eleni, le ana fausi a toa le awala savali, ma whaatino i nai nisi ngā luenga teo e whaamata ngō fia atili aile waile nei. E peo na tā ua i saunoanga se tāsio matai o le noo, ina ua whaatala noa, matala fō mai vai whanua. Kau sanga sa kau pai mai kua ama ma kua i eise vaenga e sui ai. Ia ua vea le
pa mo malo ya la milio ya le wa fa ki mo la wala le wa si la ko yo pa yo makanga wenga yo le nang fi le ya mako ele nakai pongwali I mkabai ya o ho ye ka fa mai mori mawinga ho le vai o makaule lelo ya ai pe yo wanga ngama ku ho o ye ni yo swinga ya le wo ye ho pongole ni ai kele ka sanga ya o ka o le makaule le ya o le fa solo mai o mai fu tem swinga o ya le wo ye le wala le wa kele le vainga ya ai me fo le afe ngo fi e malo mai ka fo ka fa mai ele ngaka hoi lai malo mai fa ia pongo sa mo malo ko fale o ka ko ka ko ke mo winga le le vai ia me se fo ma ka nga ni mo ka vai ia mo nga vai nga se o lo ia e ui wa mai ai si tūlanga na mana o mia ai wa ta oto I si tālo sanga le nuu male tū malo I si vaenga e whaale leia a tiri ai le lato vai tā ele ai ole mataanga e peo le fausio fale e mapu maapi ai le au mai moa ma lātou e whaamalu I le vai. O tala mai le Pasifika, e lela I titi le whaafitauli wa whia ngai nei ma le malo fiti, e pei o na ngālulu e itu tina o mo le malo e au fia I le tū la fono, e sa ili fofo o whala au whaasaina e au fia I le mariwana ma le aisa. O ana nafi sa whai e le lotu tu whaatase le ka le sia me tutisi I ona te uma, ma sa mawale avano le pale mi o fiti ya se te veni rampuka e sauno ai te itai o le kalisia ina ia feso soani atu I le malo e fo ia le nei whaafitauli sa ia whaailoa foi e matua mana o miona pui pui a whanau o ti nā matama itai whaapea ti nā matama mātutua ona ua ese le tūlanga le wanga I eisa wanga I fiti e mafua mai ona o fuala au whaasaina na tā ue rampuka a fai e tutu whaatasi umata e tai o e kalesia ma le malo, e fofole nei whaafitauli o le a mautinoa e le to e wa aia fuala au whaasaina. Wa ia fautua ina I tangata fiti ia maua le ngango le lotomo walalo, ia ava le tasi le isi, ma ia whaatua tua I le atua e whaasinoala ia so umo le sabalinga, o le ngalulu e whaatasi e la vea I soifua wa afia ona o fuala au whaasaina. O tala mai tonga, e o atu le ono se lau lua sifuru lima tangata tonga wa whaamawina wa afia le whaamai o le denki fiva po le fiva o pona iwi. Wa savalia nei le tolu maasina talo na afia le atunu o tonga le whaamai o le denki fiva. Mai na o le to o tolu wa whaamawina wa maliliu. E iwa o lo tau fia I le whalamai ona o le onga o lato wa afianga. O le ua maliu se tamai titi valu tau sanga mai tonga tapu. Wa whaailoa foi le whaanatinati ai leo le whelua inga taitai uma o whalamai whaaitu malua tonga. Ma o le vai asole nei leo wa whaanga solo ai o nanga I tua le au whai ngā luenga. E whana ina ni so no whanga I tutono I tu malo manoo. Wa wha mawina o lo o te tele ai le tautu o fua namo. O le wha atupula ia e peo le au whai o tangata wa afia. Wa wha asaina ai o na toe whai ani potopotonga. O tala fauna to whasoi fua. Whaafafonga I talafonga le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino e, mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, male ala ata le malo le TV iwa, le si whafonga o Samoa, le 2AP. Le wala leo numero tasi Samoa 2AP le si ufofongo Samoa vala au mai le vaenga le marketi mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa ia na la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi maletasi iwa lua tesi maletasi o fitu tesi malefa vala au nei loa I le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AP le si ufofongo Samoa numero tasi
The Samoa Public Service Commission presents to you Talofa with a Smile. The Talofa with a Smile campaign aims to lift customer service to world-class standards by providing prompt and attentive support that is ethical and culturally acceptable. Customer service is critical for improving public image, reinforcing our values, strengthening our work culture, generating customer feedback, and strengthening loyalty and trust. It is about enhancing customer experience by building trust and loyalty via politely greeting with a smile and competently addressing all matters raised. Talofa with a Smile also encompasses public feedback through surveys as well as interactive engagement activity. By improving our customer service, we are able to create a public service that fosters a healthy work environment that is efficient and effective. And it all starts with you. Be the change. Talofa with a Smile. Makauri ka pagi kuira ko sa babai ar tu e pia mo kwa eia. O makauri ai ko e lau har fa sa sa wa kwa le te na ku e pi bere ya. Ki hon mele nga le moya le poetry. Kremle. Au mi ki le ku e pi. Mele watia le tautua mele nanga la wala leo le si ufofongo sa mole tu e pi le nei vaenga le tai au le nei ua
15 minute wa te ele tu lai valo ia le tal tununga le na wa tele la vai na husu ia matalia fo inisi o tiu te mga luenga si utato wa tunu ua mese foi e ole whanau ia onga wha malole ono sai malole usu le tato wa tunu ia mori maua tu foi whawha tole tato potu whasalau nei ia whaisina malosi o le palasi o timunga ia mese foi ia le tūlanga lolo wao le tau pe a fua iai ia i tatou tala le tau lena whaafonga mai e le tatou atunu pe ona au mai e lapta inga o timunga mamafa ia me se fo i o fautuanga ia mololonga ia me se no foanga ia afiango fie ia ole nei fo i ua mafatasi atu ia ma le sunga ia mausisi le utumose ia awale tatou polkalame ia ma le tatou whaasoa le nei vaenga o le taiao ma lo le usu taiao manuia maui le nei vaenga o le taiao Ia e whaatalo whatu fo i lau sunga tuain, ma lo lava fo i le fonga i le nei tai au, a wale tau tuain o le tātou watunuu, whaatalo whatu i le mamalu ma le paia o le tātou watunuu, o lo o mafuta mai i lunga o le nei tau tua le siu fonga o Samoa, le 2AP, e le ngata o Samoa nei, whaapea i a Samoa i a tunuu e mamau o lo o mafuta mai i lunga o fesota inga tele vavave. Wo tātou iai le lalolangi o fesota inga tele vavave. O mawhaiana o lo wala ne a tuwein le tae au ki le telefoni, ki lo le 2AP, ia whaalongolongo mai ai o i Amerika, New Zealand, Australia, so se vaenga o le lalolangi, Peritania, Iapani, to tele Samoa la iai Iapani, ia o le tūlanga le nā. Ia whaatalo whatu nei tae au ma lo le soifua manuia, ma le langi mama o le ana tā ue tuwein le tūlanga lolo wao le tau. Whekau i alo ka ungu mai ai koi palasi mai lo ma le kama maa lo si renga sau. Le sau sole. Sau ai lo le ngangua asu meo nang whare. My goodness. My goodness. O pala o mai malpakua o lo ofua. Le la wau koe su ai le pu ea kako waka ngeri kai au. O ia ue e. Ai mana ia lau toninga. Mai ia kako pia moanga le. Ia o e foi. Mai ia la wiva ngai au kafa. Ara wei tatou wala o wano tatou i poka. Ia saunoa mai a. Tala atu tatou laina. Talofa. O le iwa le kauria ngā le ringa. Aia. Oi, oa mai. Ia, mangui ami. Oi, ai umalo male koe le tua fo walu le po Facebook. Aia. Ia la wa pe ke le fongi nga wa wala mai. Ia ai le faina to tam fai mai. Mau malo a. Ia o le sunga mau malo a. O le vonga wala mai mau malo ka ia. Vai mai. La fa ko male fu mai. Ia la fo ila wa ka penga fi au masang yo le aso yo ai le italia ta telefoni la tu watu la fa punga le na le utato ia le va ia so le la safa apitoa motina ia mo va enga le ata filima yo ma misa ma va enga umana ma isi tina o tato ofisa ma tina uma lava ia la tu watu la tato fa punga le ia la wale uma tala tato laina ia na vala au mela ia o le fa punga fa mai. Let me be the one. Let me be the one. Let me be the one. Fasa mua mai oe pulea oe lau whaani unga. Let me be the one. O le vai aso nei o tina. Ia ngā lo o le asau ki ngā e alakulo ma le fua losa. E whai akulo silo makua. Let me be the one. I am the only one. Ai eli ai loa. Ma tala laina. Ia pule lava oe pole ala ufali li unga o le whai upunga. Ia wale uka ko hifu il vai aso. E ma whai angai whapea. Let me be the one to hold you. Ia no el tato wala ta lofa. I love you number one. Ia, o le ala lau kala la whai. Se whai ila. O ka whai ole ye. I love you, number one. I love you, Palau Stock. O le ala mea alofa. Ia, ua po o mea alofa. O mea alofa lomokua. Se vai alu le rimu. Oka. Ia. Whea ngai maua. E maua i ngai. Isa vai. Oi. Soli. Fia maua ngio ka se vai whape ngari mai. Pawala mei per falsare e mingi maure. Roingon me mangingo kere ko ngai.
ai ko nga ia farsawa o ke ma Wale ma fai ngai anu yo se. e mo so mai ngai mo maro se computer te va ranke ai ge o e nga ke wo so ku le va usu so va yesu e me se vai o lo makua a venyo se vai remote. Le ngai mo Facebook sa o yo. Wa le poero ro si lo makua re singanga yo wa. Wa fo mo malo ko farkam. Oye, hola, kai kele. Ronga winga la wa le la let me be the one ye. E ko vo yanga me arofa. Ala ma kana tari e ura. Malo al fatua. Malo la mai. Yanga ma kakaro fa kasia ma ku fa il kayao. Ya ma fa karofa. Yo. Ala saulo sai. Ya wala. Ike no la. Uso le lua kakalo le alenga o ngalo loko mai iki. E roi li mai. Logo winga e le karikongu kakakalo ia. Usa ngo sa mai le fale o mama le ki mua e o mai apia. O makua i o pala kai ni o oso i va mal kava le tole ai. Oren kakakalo i ambo se kimu e fatu su e. E yo ia. Na wa va ai da ia ngawa le se pe. Mare au chama vani so. Wale ma ona kakale o mai so. Ya lo pa mo rua. Ya ma tai. Ya va dia tai au. Ya a so i fua. So i fua. Olo tala tu pel tato leina. Ya ta lo fale sia tato vala au. Mai. Angai so mai o kakwa i wo pukau mangi. Al me ia fai mai e kolu. Al me fai kol kala mo. Oh, chole. Me ore make poko Ese le poko le make sole. La fa pe ngi fo fingi. La vai lo uma mai ai mai malua rua me ale. Ale ala la fali uma pe pe le la alo e vela me alo fallo makwela sky ala sa. Let me be the one. Ia ku pushar kalanga makalama sangia. Anytime anyway. Já vai no, já não facinho wala le si kengenga. Fa mai o la su e ku le fale o le a inga el pala ngi fa mai. Overtea, mai ko overtea te a. Ia. Pai. Io, ia. Nga mo ko ngo fal mai ka inga mo wi mo ko ka o mero ngauso. Ai ora nga ponga ia re fai mai fa. Ore ka ki kala ngo mo ka ko paso. Ore u fil ki or ka poleng. Oi son. Io. Ore ku ki pular ka mai. Oi nga ka mai kia. Io. Ia. O kia pula ai nga ke ku ia. A mamalo o kia pula ai nga ke ku ia nge kaya. I fa pe e kango mau malo ni me ko kingo siskanga. Me ko kingo a mau malo ya. Langa sa pula fungu. Awo ke manga fu e me le lu ke kwa. Yeah, let me be the one. Ale ringa ma yo le ai se pepelo pero usonga au kiwa me ke alo fa ku ai anga u fa mai ola ko lunga le lo so le awa lo ma ka ya la u fa pe ngi fa fingi ba ai la ka kala mo ya ngai ko inga ale lo ka kala me le ile ya ya la nga le inga ko me yo le manguya kayao malo le sua malo le pasoa ya ole ala vai pe ango fa ya ole fufile le kio kapoling ya makalkala ngo ku ai anga ke pulo le si kapole ya nara pe ku anga pe masau ku kema mo ira kala mangunga e kapoling ni si lima marker fongi ai oso le si lima kuja nga fufile kio ke ususu le si kapole anga ke pulo wo o kle kimule me anga ke ka oko manguya le aso malo o me foi mai le upo foi mal poco ya la fa ya kwala ma ya fa manguya ngai kayao atai kakange o mau malo soli ai o leo ale la piko ngule ele telefone ya mau malo ya a ole vai ya sol ne yo la sautina wa ai a fo i kaile kele ole
A o te unga. Te unga o le ofu o le la. Ia o mea. Teu wa o le stina e fia e teu. A o le stina e le fia paua le mea ia maualo na ofu. Paua le mea o le whaimei le silo makua o le boxa. Ia o le box. Mai a fou alo ofu wa lava matatoe. Ia a o le stina fai mai ia o le fia whaatau mai ni o tau talinga ma sa ula mai fia le fale a. Ia fia i mai foi malkako vaenga le au Chinese wa kele le alu la kou ia le vaso ia ai o vale a lo falava mo na itina wa na paua ne o lato waso. Ia o le sila. Mai oi le kele manga se ofu le ping o maua se kupe fela o pinko wala vanga. Bisa o maua kupe pinko ia ngau ngau le pinko wo I ka faso ko. Me ko ngwana ko fai ko. Mai kele fai ko ia o ko vai le so of pai ona. Ala wa ngau mal pinko a. O ngai ane nga fai ngi ko mai ala vale pinko lava se kupe fai lo kama o lava se kupe fai lo pinko ai nga sawa nga sa o idole fa le kala ka alonga la kenga le kape kengi le ausoka il mako ausoka mako wo le soka mako mai Lola e kusa e fala mako polo nga ave mako lola ia lea e wa po pa ele si polo ko ro polo e ko an sa wa lo mako ma ia la ku aku ka ko kapkengi mo se kako kala kako kalonga ia me se fo kako mia ka alo yang ave ia fa i lo nga o ko ai polo mai o ia fa malulu aku lava il kako au o kako polo e fa kako polo kako mkako e lo kako fo i me polo e ongo e o ma polo e fai o mai o polo va bene o il mia ngai o ele vale fai un ol vai aso ngai ai fa maloni soltato watuno I lungo le tato Facebook page fa talo fatia Tamara Mikaele fa pe mai talo fan good morning i lo fionga tai man via le lo fo le li so i fo man via ile ni tai au fo man via le port kalame ia ile ne yaso maule fia o le vaila ausili le na fa talo fa tu so matonu nei fa pe fa ngainga fa talo fa tu foi ile to office mamalu ile nei taiao manuia tiute mangalu wenga o fia ngai ai ia o le fa talo fa na avatu nei ata mara male ainga God bless you all misi so na lote fa be mai talo fan good morning manuia ngal wenga le nei yaso alo fa tu mo ainga sa mo God bless ma futa mai nai Brisbane i Ausitalia. Te lupe seu tai au manuia i le lofo le li, ia, wha malo le onsai. E le tātou wha manuianga le soifua i lunga le tātou Facebook page, mai le sunga ia Nelly Finau. Ia, wha pe mai, wha manuia atu le aso whanau a LeBron Joe o whale a siu. Ia, ai mai se, vi ia le tua, e ona le ola male malosi ua ulia mai e le ono tausanga o le ateli, alofa tele mo oe pepe, from Pa and your favorite uncle Fono Finau. God bless, happy birthday. God bless and manuia le aso i le tau ofisa. Ia, o nisi nao le tatou watunu. Mafuta mai lunga le tatou Facebook page. I lunga le tatou YouTube channel. Ia, tau vai Brown. Fabe mai manuia le nei aso Samoa i lo watunu pele. Ia, la bionda. Ia, fabe mai hello and good morning from Italy. Ia, ile nei taiao. So le maule mele mafuta mai se tasile o tatou viewers i longo le tatou Facebook Italia i longo YouTube channel ia ile nei fo i vaenga o le taiao malo fatalo fatu tatou atunu fa te tele lava i lo to mai mo mai fo fa fonga mai le nei taiao fa si palasi mama fa ti munga i nei ama to Samoa ia tu sai lava o li potel tala le tau ia ai manatu na lo manuia na vaenga o ke lope o lo e mafuta mai ai i le nei taimi o le taiao ia o leo mai tau watu e le tatou pa angalia e whaapea ianga i mai nei le taiao pe ia o le chronology okay ia se tali pea pe whamata e taunu mai nei le taiao ia ona whaafonga mai leo mai mo mai tatou watu no i le tatou whaatala noanga ma le
company le na le Queenology. O le Queenology tātou atunu, i o tasi leo company o lo ngafa ma le whatawina o mea nei o vaenga i wha o ngai wheso ta inga televavave o telefoni, ma so se vaenga wha pena, ia, o le lato company na ma le lato mtafa yo ile ai le ava vai foi stato musika tali mai fatasi mai su yo le Queenology mo le tato fatal no anga nei taia Secondary School, 6-2 ia e toi whaafelo ai atu i le mai moa whaafonga o tātou atunuu i le nei tai au. Ia o lea ua maua le avanoa o mātou whaeloa i ai ia masui o le company le Queenology e pei o na whaafonga i ele tātou atunuu. Le ua mawhai o na paau mai le nei tai au tātou tala noa ia e tusa foi o nisi o lātou porkalame ai le ngata foi lea o whaala wiloa o lātou o loa o lo o whaatau ina atu mo le mamalo o tātou atunu. Mātou whaatasi atu ma le sunga ia whaiumu tālusanga e whapea foi li o Mark Partley. Mā lolo soifua manuia lua sunga nei tai au. Ia, mātou
whaatalo whaatu le vaenga o tai au i lau sunga fo te tai o tātou Polokalame le vaenga o tai au ia me se foi o le tamai tai ofisili ia malpa ia maulunga o tau ofisa malu whaatalo whaatu fo i mai mua whaafonga mai al tātou atunu sa mua mai on tupu maona ia se ia ola fo isto tangata ia vai whanu vai al whala oto le tapo inga mau ale a inga sārevi ia i la tau fo i olo whaili whaival te talo ia wase manu ia sa mua male fianga ia fo i matiu tem whaival tau atina ina o se tātou atunu ma tau o whalofa ma whaatalo whaatu nei vaenga o tai au ma lolo sa i fo manuia ma lolo le langi folau Ma lo fa tai sa no fa yumu fa lo fonga ma fonga tau moli o le lo to ofisa ia ai tatou tele ia nga i le tatou fa ala wi lo o le nei tai ia e au pe ona fa ai lo pe e au lo sunga ia la to company a wa le to tele la lo fa pe o le hale company e ta o le chronology se i sa no po fea e ia lo to company lo to ofisa o a fo o lo to ngafa male fata wina lo to ofisa ia wale tau tua ina o le mamalu o le atunu. Alo, whaftai mo le whafsiri leutu. Ai le i anga i mo le vaengalo le tātou Polokalame ia e au peona mo tu pausir fia pa ia mo lungo le tātou. Tunu ua mao ni tangata ua. Mai whanu ni tai au peona e tau whai e whalau loa ni tai au. Ia o le taringa le ia li o Mark Patley ia o se tasi fo i o ofisa sinia o le mātou ofisa. Ia o ne tau talato la o au na whaiumu talsanga ia tātou mafuta i ne tai au. Ia e peon whaafsiri lau sunga fo te tai o Polokalame. Ia o le mātou company le Chronology Samoa. Ia o lo o i tā iuloloa. Ia whapea ma si usenga tai. Ia o le telefo i o vaenga o lo mātou o nanga. Ia o te lo le malo le atunu uola tu si le fia. E lava fo inisi o vaenga o ia te le mātou o nanga o si le fia te lo malo le atunu. Ia ai pe ona i vaenga na e tau whaapulapula atu mo si le fia tātou atunu. Ia o le tūlanga o lo ia le mātou company. Ia o tā iuloloa. Ia ma si usenga tai. Ia, ma lo whaftai. Ia, tātou wanga i loa i le tātou wha moe moe. O le vai aso fōu le wha apea whai e lau tō workshop. Pe whai seu tō Polokalame fo i lea wha lea wa onga. E ma whai ona lua sāu noa i le wha moe moe lea. Ma lo, whaftai. O le wha moe moe o le Chronology Samoa. Ia, e peiwhi on silifia e lau sunga te tai o Polokalame. O le taimile nei, ia o le o mwhaina tu ina mai e le mātou o nanga le tūlanga i le e tise fo i le whaafowina. E tise fo i le maua mai le la. Ia, pe o tūlanga na le ua i e wha moe moe o le whionga fo i le ipule ma le au whenga luenga fo i le Chronology Samoa. Ina ia mwhai o na whaise o nga fo i le whaalau i loa ai. Ia, le tūlanga i e le whaatinonga i le Chronology Samoa. Le fo i o nanga. O whaona au sia e Chronology Samoa, whaona whaatino ina. Ia matu ina atu ai le au nanga i tu ai le mamalu whaona tātou atunu e pe whaona sila fia le te misawhia ngai il tātou atunu uma le whaale tono le tise. Ia pe o le ala le wala iona apa le Chronology Samoa e sa iri se si au wala. E mwhai ona watu le soani il tātou atunu. Le ala ua tā pena nei mar wha moe moe le aso skutoro le masina nei, so le vai aso fōu. Ai mai ai le aso malolo le aso sautina. Ia ona faatino no le tātou Polokalame le fa la wiloa le mo si fiel malo tātou tunu. E o laua mai a ona ta pena ina foi wala uria foi mo ila te verna au wai. E tātou Polokalame sta milion sa no le oli e fa pulpula tili le vai mai ta pena nga uma mo tātou fa mo le. Ia ai e tatala le no tadia ma nga fa taile fi mai walta o le fala wiloa ina ia mala malama ma si la fiel tātou tunu ia i tūlanga e mawhai ona o ia au nanga le Chronology e ofo ina atu ma le tā ua ia ma le tūlanga fore e wakako ia o kako waku nguu ia peon si fia fo i le utu e peo le mea kāua le kako kunga kikira kāua kāuoloa ia le umwhea ofo ina atu le Chronology Samoa te tau e mama avenga fo tala fe ngai mo le malo tātou tunu ma tala fe ngai le fo mo o le au nanga mana mia ia peo se te fa popo tu le tātou Polokalame ni tai au ia fa taila fa tu ya li o e fa popo mai tu sol tātou fa moe moe le vai se fo ia fa tai mo le vanoa le ut ia na o se so songi aku le saunonga fa yum
i le mea tau sola. Ko sa o le sola, ni te iwa ise si ele umama mai tūlanga leo le electricity maua mai le la. O le system po o le technologies lea, e leo se technology fou, o le technology o le sola, wa lewa fo ingi ngā whao ngā ingi Samoa, a tato wa ai whataita inga. Pio i le malai wa alele le ia solar panels po le solar farm, fa pena fo i tona i mato. So system ia o solar, wa lewa ngi i Samoa. O le se senga la le system lea, le whao ngā malo, ma le system lea whai ele mako workshop next week. E whatatau I fale po homes, not only small homes, medium size, ma le small businesses. So le se senga lana o le solar le whao ngā Taimine Samoa le provide le malo, ma le solar le whai ele mato workshop next week. So le au na lava na o le wha mama lama o systems le ma whainga mato providing more small homes, po medium size, po o tamai pisinisi fo. I tūlanga le mako workshop. Paftaili o lona winga ese umatu ai ngā solar ma whaina provide le Criminology mo le mamalu tato atu no. O le saolea. Saolea lo fionga. So le o systems ia, e alai le mato pa anga ma le company New Zealand o le Solar King. So systems ia ngā develop mai specifically to meet the needs o kako clients ngi Samoa. O le mea tāua o le system ia, o le survey, wa e whaingatanga o mai system ave fale. Pea le mamalama po le ale usage, po le ale le malosi o le tise le sau mai fale. So le mea tāua lana o le survey e whai mua, and then e decide ai po le ale system e talwhiangai malau mauta, po lau tamai pisinisi fo. So o le tāua fo ina le workshop next week, e maua tatua manoa. E whai e fisili mo ia mato paanga ia o mai next week e whai le workshop ale Solar King New Zealand. Okay. O solar la ia le ewa whai el tātou malo e ese mai fo I le tu ai ngā solar le la whao ngā ele Criminology le whai lauto workshop next week. Leo. Ia, esa. Kusa o le system la vai o le solar po all hardwares ma panels. Maybe ese le brand po le model, but o le solar la vai tasi e ma faina whaonga so se toi ngā hardware ma systems, but specific ale mako system le a mai New Zealand more homes ma pisinisi la iti so o ve fo ia nga whaonga ile malo jolonga o system la popo ana e whaonga, but tau le hardware mo le solar ia ese uma kapani, but o le whaonganga po le whatatau e whatatau lava I tato homes ma tato business. O tato homes, so se vaenga lava le atu nuu e mawhai o na to installing ai le solar pe a mana umia, pe a tau sanga mai le ainga. Ia, so ne atu le tere ngā li o le tun le venga tau e tu sai me whawasili e saure lei o le tūlanga na laina afua la langa ise to fa le fiona di pule ma matu company fo ona wa sitila lo fa fo le temilen fa le tonu le tise ie de tele o malu le tonu e isi va en al tatu o tonu e le no fa no o ie le tise ona ngale tatu malo tulo ia le lana e lo to fa sa ilsi awala me fa ona fa o ie le so so ani tu e ola fo na fa to anga e fa le tai to la meia o fa to anga le isi va en a pitosili na tāua maonga ia I nātou system se pe on tau whaire te renga ia ri o whapulpulatu le au nanga nai so se vaenga lava o tātou watunu o e kalesia so se whalaputonga lava o a inga te tasi so se vaenga lava o tātou watunu en whiona matu o e whao o iera o nanga nei pe o vaenga mua nana whaarau loa tue lio e mua na alu survey ina ia mawhai o na silafia mai loa tonu le tu a inga system e whetau I marea a inga wa o sistemi o mātou au mai ia pion whetarairi o sistemi whetau I mo mautafo ia malau a tasi le rua po tu moe tolu le wha lima le ono ia e fwe mātou sistem la poa ia te lo tāua na awai atu tātou awai mel tātou po kalame lea I le workshop le lea so lua le beaso fo te leo vaenga la amwhai na mai a o tatu po kalame ta se vanga vale fa pula tu ai mo sila fia
a o le au te lenga atoa ia le la fa matala o la to mani malanga mai le tatu o onga le ia o tangata i to mai fa pitoa malanga mai fa fo le wa au mai el penalty Samoa na ia mafai ona fa la tele na to ile le au nanga ne penalty Samoa e winga ile malosi anga le fa fo wina a tele foi la to isio pa anga penalty Samoa nei tatu wa tunu e pe yo vanga le MNRE ia maisi uma fa la potonga ma lam fai fe on awa ile aso le lam fe on awa ile aso le fa mam lam ni si fe vanga o lo fai ona o lo si la fia malo tatu wa tunu la o nanga malo e fe so tai ma o nanga ne penalty Samoa ia le la fa mala malamba o mai le aso da o le ta ua le na po kalamele ile tatu wa o ngale le aso lua le aso fo te le vanga matango fia la fa si la fia tatu wa o te le tatu wa tunu mele Paula van Bella si fia mar si anga fa fo wina mai la ia la si la ile solar panel systems pa o le tele o me la tu tele o si da fia po le ale winga mar fa nga ina la ta ua a le asoria la matua malama i lo tanga ta uma i ta ua male nga o nanga ria ia o le tele o le o ye si va nga fa la po tonga la fo o to la tu tal sanga o mai ona ma tu anga i fo lo fisa i tua ma survey mai ala tu ia la o mai on fa ma tu ala tu ia la fua ta penal terminei mo se temio lumai e fa pi e ma matan fa ola la tu system pion tal sanga mai ma no fa tai o fera le no fonga le fa el tato o ngale el verso fo fa yumu fa mol o fa tai le tu o ile faltan malo fo ile le lava hotel ia na fo la wa mai o na fa la lo ma tu le email no foanga o le taimi ia ma le aso en fai on tatou fai loa ia ina le tatou o ngale ina le lava hotel o le taimi o le taia o le iva o le sefulu taia ia malo ma nei le tatou a fa aso le taia mo si la fia fo tatou atu no ia wala wa mata ona mala tatou atu no ile au nangala le chronology le ai mai se o le lato a por kalame le fa le o nga le a fa ia le vai aso fo fa mala mai ia le fa o nga ina o malo si anga nei fa fo wina a po o me ia pe se so o tu ai mato o le renewable energy ia le fa o nga le malo si o le la a ko e pel ka ko pa o Samoa ia la le se me to po le o le la ia le system le e fa o nga e tato ia a o fale tonu ele tise i se taimi o lumanai ia ai o ani si va enga o nanga fai umu ai le i fai wina tato po kalame o nisi auto o lo fa pe ona auto tautu ai ma sapala ia tu le mamalo tato watu no aftai le tu na si va nga le to fi fa popoto ai le morsi le fia malo tato watu no o le matango fie o le system day o le solar le renewable energy malo si anga mai de la pe tau fai fa la lo atu ele va pe foi le o mato o mai wa ye isi o nanga fai no mo le tise o le solar ia o la o fai no mato tu fatasi ai to no male afi fo ia generators o fai no mato tu fatasi to no mai mato tele fai na ave ese to mai o nanga le tise le tato maro e o fatasi uma la vai to no system le tas so o le sitsila la ia I ma le vai ma mau al company mo le nga iluma ia te me fa le tonu le tise ia la ma fai ona second option ia le solar system o le tise le tato le fa fo wina ia ma le afi le generators ia au ni se vai ngo le au nanga greenology pe on tau na fisilia ilau sungal te te pokalamel ni tai au ia o le matou company o lo fenga ngafa ma le o nanga tau fa teknolosi ia o la o me lava fo I tau fa teknolosi o fe ona ma wa matou ia tulanga computers o laptops ia o mea telefoni ia o nanga na matou li pe ina fo telefoni o le telo vaenga tau telefoni o fe fa tino matou ofisa fo I le no pifa plaza ia le ngata fo leo tan mato official lo ia lo fe no mato mai ai tu langa I masini computers so se tu ai nga masini lava TV ia kamala po fo ngai le ke ala ku e de screen da ia le fai ngoi ko inga lo makua kamanga de sal lima ia kama sal ia kamala po nga ia fe na o ia mato o nanga ia manisi lava fo ia vaenga
te lo tele la mfai ona sila fia tātou atunu o le a awai le solua i tātou pokalame whalawiloa le workshop pa. Lo whaftai. Anything else, Leo? Ngā se whao popo le saunoanga whaiuma. Nei te ili tātou workshop next week. Nei te ue i sesi ua le mawhaina a wai atu le tātou workshop. O lai mawhai lava na contact aku mātou le ofisa. Mo se fasili po wani. Le whapea a misi lo lava no next week le workshop. O le ai lo se ava no. O le ava no lava le ofisa. Mo information. Po ai sesi fia foi foi se survey. Mo nisi foi fa matalanga i le mātou products i o le solar. Nea foi lau tau telefoni maua i autou. O le telefoni le mātou ofisa o le fitu iwa fitu lua lima. Iwa fitu lua lima. Tu lava ia sili so se vaanga la foi so se lava foi e maua to le ofisa ia mfai lava foi fa o to ni vaanga fi mala mai foi ma o le i ta pena to mo tatu por kalame fa la wiloa le so lua va so fo. Ma lo whaftai. Ia ole na ua whaafonga ma mai mua mai fo ilo tātou watu nuu. Ele ngata o tātou watu nuu i Samoa nei. Ai whaapea fo ilo tātou watu nuu i atu nuu e mama o lo a fion papa awai. I le whaala wiloa nā le tātou kampanile nei o le Queenology. O le nei whaala wiloa pe o na sila fia. O le vai aso fo le aso lua. O le a whaia i le workshop ia po se polkala me whaale awa onga. I le whaale tali malo le lava hotel i nei i songi le anga i maile i muli nuu ia e te tala a au mai ia i te whaafofonga mai whaafesili foi ia a o tau mawhai whaamalamalama atu ia la lato o loa lea o le a mawhai o na maua elef so soani mo le tātou atu nuu pe a whaapea i alu whaale tonu le tātou ele tise ai whaaftai tele lava whai umu ma lio i le nei tai au tonu maua foi seisi o tātou a vanoa i le vai aso fou tātou toe whei loa i au le na ua mai mo mai le tātou atu nuu le sunga ia Leo Mark Partly e whapea fo i whai umu tālu sanga o le company le Queenology to e maua se isi whaopoponga i le vai aso fo ai mo le taimi nei manu te le ina le nei aso Samoa whaso i fua ia Rea nei aso Say, am I on that